Alo, alo. Ub, nrov zoo kawg. Ua cas twb tshaj tawm tau ob peb hnub no tias yuav txais cov tub ntxhais tuaj xeem niam nkauj ntsuab thiab hu nkauj no cas tsis muaj neeg tuaj ne. Lam nyob no tos ib pliag seb puas muaj neeg tuaj. Yog. Ub, Pov Cooj Khej, mus saib Qav Nploos nyob yog. Ub, yog los Qav Nploos, koj puas nyob tsev os? Ub, nyob tsev kawg, neb tuaj los nyob tsev os. Tsev. Ub, yog los Qav Nploos, koj nyob tsev los? Ub, kuv nyob tsev xwb mas. Es neb ob tug me nyuam yaus no me tag npaum no neb tuaj ua dab tsi na? Ub, yog los Qav Nploos, wb hnov tias koj txais ib co neeg ua la voos thiab sib xeem hu nkauj no, wb tuaj sib xeem hu nkauj thiab. Ub, ob tug me tag npaum nej puas txawj hu nkauj thiab puas txawj ua la voos mas? Ub, yog los Qav Nploos, nyob pem peb zos ces wb ob tug keej tshaj plaws mas. Koj txhawj tsi? Ua ntawd mas, tsuav neb ho txawj no ces kuv los twb tshaj tau ob peb hnub no tsis muaj neeg tuaj li ces neb xub tuaj txog ces los qhia neb ob lub npe, kuv sau npe no tos ib pliag seb puas muaj neeg tuaj no ces peb mam sib xeem sib tw. Yog los Qav Nploos, kuv lub npe hu tias Yawg Nkaj no. Ho kuv lub npe hu tias Pov Cooj Khej no. Sau npe tas ces tsis muaj tog zaum thiab ces tej tsev no tsev zoo zoo xwb ces zaum ntawm neb tos ib pliag seb puas muaj neeg tuaj. Li ntawd Pov Cooj Khej, zaum tos ib teg puas muaj neeg tuaj. Ub, hnov tias yog Hlob Qav Nploos tsev lub no no na. Peb mus tsev os. Ub, yog Hlob Qav Nploos, koj nyob xwb los? Nyob tsev xwb os, nej tuaj los los tsev os. Ua li mas, hle khoo tso, hle khoo mam nkag, yog Hlob Qav Nploos tsev zoo zoo li os. Yog Hlob Qav Nploos, hnov koj tshaj tawm hais tias koj yuav yuav ib co neeg tuaj ua la voos thiab no tuaj hu nkauj no es yog li twb ntev ntev no es koj puas txais no? Yog kawg los mas, kuv tshaj tawm tau ob peb hnub no hais tias yuav ib co neeg tuaj hu nkauj thiab ua la voos no tab sis mas tsis muaj neeg tuaj li. Pas tas nyuam qhuav muaj Yawg Nkaj thiab Pov Cooj Khej nkawd tuaj xwb. Nej pab nej xyov puas txawj ua la voos puas txawj hu nkauj as, hnav khaub ncaws daim daj daim dub teb co khwv li tuaj puag pem npab nauj tuaj xwb ne. Hlob Qav Nploos, koj hais tsis muaj na, peb hnav zoo tag npaum no twb yog peb hnav tuaj saib koj puas kam yuav peb ntag ho. Koj tseem tias peb tuaj pem npab nauj tuaj cas no, peb yeej nyob pem npab nauj tuaj mas tab sis peb ua zoo nkauj tag npaum li no diam koj tseem tias peb npab nauj thiab no. Ua ntawd mas yog nej tias nej txawj thiab no ces yog nej tuaj txog ces los qhia nej cov npe, kuv yuav sau rau hauv no, tos ib pliag seb puas muaj neeg tuaj. Koj lub hu li cas? Ub, yog Hlob Qav Nploos, kuv lub hu Maum Noob Kos no. Koj lub ne? Kib no, yog Hlob Qav Nploos. Kib no yog. Koj lub ne? Kuv hu Maum Dib no. Ces sawv ntawm nej tos seb ib teg no tsis muaj neeg tuaj ces peb pib os. Ua li ntawd mas. Kuv xav hais tias kuv los twb tshaj tau ob peb hnub no thiab ces zoo nkaus tsis muaj neeg tuaj ces hnub no zoo nkaus twb lig kawg thiab ces tej zaum tsis muaj neeg tuaj es cia peb pib mus, yog tias ib pliag muaj neeg tuaj no los mam li rov qab txais cov tshiab. Yog Hlob Qav Nploos, ua li mas, peb twb tuaj ntev ntev peb laj laj tos ces yog koj hais tias xeem ua ntej no los peb kuj xeem ua ntej mas. Mus zaub pom, es nej peb tug ntawm nej tuaj ua ke ces nej yog ib pab puas yog? Yog mas yog Hlob Qav Nploos, peb peb tug no ces tuaj ua ke peb yog ib pab kawg os. Yog hais tias nej peb tug nej tuaj ua ke nej yog ib pab no ces Pov Cooj Khej nkawd los tuaj ua ke nkawd ua ib pab tuaj thiab no ces muab nej sib xeem ua ob pab seb leej twg yeej na. Ua li ntawd mas yog Hlob Qav Nploos, yog koj pom zoo li ntawd los ua li ntawd los mas. Yog li ntawd ces Nkaj thiab Pov Cooj Khej nkawd tuaj ua ntej ces cia nkawd xub hu ua ntej tso, nkawd hu tas ces nej mam li hu. Ua li ntawd mas yawg Lab Qham Nplaum, li ntawd ces cia Pom Coom Khem nkawd hu ua ntej os. Ces yawg Nkaj thiab Pom Coom Khem, neb ho tuaj ua ntej no ces neb los hoob ua ntej, neb hoob tas ces Maum Zaub Pog lawv pab ntawd mas hoob seb nej pab no twg hoob zoo dua ces kuv thiaj yuav cov hoob zoo xwb. Yawg Lab Qham Nplaum, yuav hoob nkauj koj tsis muaj mais os? Mais os, mais muaj kawg, nyob no ne. Yawg Lab Qham Nplaum, yog ntawd yuav hoob cov nkauj zoo cas mas? Yus txawj hoob cov li cas ces hoob cov li ntawd xwb, txawj cov zoo npaum cas los hoob tau zoo npaum ntawd ces kuv yuav cov hoob zoo xwb os. Ua li ntawd, yawg Lab Qham Nplaum, yog ntawd mloog. Hu los mam li mloog, hu tsuag tsuag los. Koj ces luag ntxhi thaum tsav muaj nyiaj, nyiaj txiag tag kiag ces koj pib nrhiav kev chim, pib kev pib nti, ua neej tsis tau nrog kuv, lub hlwb qub qub tsis zoo li luag tej txiv. Tau os Nkaj, siv tau nyog lawm, zoo kawg lawm, hu li no xwb es cia Maum Zaub Pog lawv pab mus ho li hu. Lab Qham Nplaum, koj lub mais. Muab los. Maum Zaub Pog, Pom Coom Khem nkawd hoob tas no ces nej pab seb muaj txuj li cas no ces yog yuav hoob ces hoob na. Ua li mas yawg Lab Qham Nplaum, kuv ces kuv txaj nkauj ces muaj ob tug rau teb no ces peb yuav ua las voos thiab. Yog li ces koj yog tus hoob ces nkawd ua rau teb no os. Ua li mas. Lub mais. Yawg Lab Qham Nplaum, koj lub niag mais no koj ntsaws rau hauv ceg xwb, ntshe twb ntxhiab tsis laus heev. Nco kawg mas. Tsis ua cas li Maum Zaub Pog, kav tsij hoob kiag xwb. Ces yawg Lab Qham Nplaum, ces koj mloog os, peb yuav hoob ntag os. Kav tsij hoob. Yawg Nkaj, neb txav sab pem no, lawv pab muaj cov ua las voos ne yam tsam raug peb. Ces neb nyob nram neb ntag os. Ces kuv hu na. Kav tsij hu los kuv mam li mloog thiab muab qhab nias rau nej os. Leej twg yog tus tau qhab nias loj ces leej twg thiaj yeej na. Hoob zoo zoo nej muaj peev xwm li cas ces siv kom tag nrho cov peev xwm os. Ua ntawd mas yawg Lab Qham Nplaum, ua ces koj mloog kuv yuav hu os. Ua zoo na, peb yog tus thib ib os. Tus neeg kuv hlub koj nyob qhov twg? Koj puas paub tias kuv nco nco koj? Mov tsis xav noj, dej tsis xav haus. Ua zoo los yawg Lab Qham Nplaum? Maum Zaub Pog, zoo kawg thiab los mas. Yawg Lab Qham Nplaum, kuv cas hu zoo kawg thiab los? Kuv xav hais tias ntshe tsis zoo no. Es yog li koj cas nyiam kuv hu kawg thiab yom? Zoo kawg thiab Maum Zaub Pog, zoo yam cov niag maum nyuj laus laus ib nqov. Yawg Lab Qham Nplaum, kuv twb hu zoo tag npaum no es cas koj tseem tias kuv hu yam cov niag maum nyuj laus laus es tsis muaj zog ib nqov no? Yog, yog kawg Maum Zaub Pog. Yawg Lab Qham Nplaum, koj es koj txiav txim li cas lawm? Koj txiav txim seb Pom Coom Khem thiab peb pab no leej twg yog pab yeej os? Maum Zaub Pog, nej los yeej hu zoo kawg li thiab tab sis mas yawg Nkaj nkawd ob niag me nyuam yaus no zoo nkawd lam me xwb nkawd tseem hu zoo dua nej thiab na ces yuav muab rau nkawd yeej no los tsam nej tu siab ces ua li no na, kuv muaj ib lo lus nug es kuv nug yog tias leej twg teb tau no ces pab ntawd yog pab yeej na. Es yog hais tias nej teb tau no ces nej yeej ces kuv yuav nej hoob nkauj ces nej nrog kuv nyob. Ho yog hais tias yawg Nkaj nkawd yeej no ces nkawd tau nyob na. Nkaj, ces neb mus lawm nrad. Ua li ntawd mas. Ces txav los pem no. Yawg Lab Qham Nplaum, es yog li koj hais li ntawd koj yuav txhiaj txhais cas na? Yog li no ces nej mloog kom zoo zoo na, tsam nej ho twv tsis laib thiab ces leej twg twv tsis laib ces leej twg txhob tu siab na. Kuv nug nej hais tias pais puag pem xeev Khuam ti puag nram Vees Cas las, muaj tsawg ntu kev lem mus pem xeev ti nram Vees Cas las? Maum Zaub Pog, nej yog cov loj ces nej teb ua ntej mas es yawg Nkaj nkawd mam li teb os. Xav luag tiag tiag yog. Yawg Lab Qham Nplaum mas tsuav tiag, pem no nram Vees Cas na, ntshe kev lem ntshe muaj 10 ntu yog. Tsis yog, mus no puag nram Vees Cas mas muaj 100 ntu. Tej zaum yog, neb tseem ntse dua kuv yog. Yawg Lab Qham Nplaum, kuv xav tias mus no nram Vees Cas deb tag npaum ntawd ntshe tej zaum muaj 100 tawm ntu, 100 ntu ntawd ntag lauj. Yawg Nkaj thiab, yog Maum Zaub Pog lawv tias qhov no nrad muaj 100 tawm ntu no ces seb neb ho puas paub, neb paub tias muaj tsawg ntu ces neb ho teb los seb leej twg yog qhov raug na. Yawg Lab Qham Nplaum, pais xeev Khuam pais rau Vees Cas mas Raws li wb paub mas muaj ob ntug, lem sab laug thiab sab xis ne. Maum Zaub Pog, yog li ntawd ces nej pab yog pab swb na, yog li yawg Nkaj nkawd hais los, rau qhov tias pais pem Xeev Khuam rau pub nram Vees Cas na, nej hais tias muaj 10 ntug 100 ntug na, es Nkaj nkawd mas nkawd tias muaj ob ntug mas yog na, rau qhov tias pais pem Xeev rau nram Vees Cas mas lem sab xis lem sab laug no xwb ne, es muaj 10 ntug yuav lem li cas no. Mas nej yog pab swb ces nej rov qab mus tsev na, kuv tsis yuav nej os. Ub, yawg Hlob Qav Nplaum, es nws yog li ntawd xwb ntag. Ntshe koj ua kas maj kais, koj coj tsis ncaj xwb os, peb qhov mas ntshe raug dua os. Maum Zaub Pog, kuv yeej txiav txim ncaj kawg li os. Hu nkauj los yawg Nkaj nkawd lam yog me nyuam yaus xwb nkawd hu zoo dua koj thiab. Ho muab lus noog no los nkawd twv raug thiab nej twv tsis raug ces nej txhob tu siab na. Yog nej xav hu nkauj thiab xav ua la voos no ces nej kav tsij rov qab mus pub pem nej lub zos mus xyaum tiag tiag. Thaum twg nej hnov kuv tshaj tawm ces mam rov qab tuaj xeem seb puas laib os. Es kuv tsis yuav nej, nej mus na. Ub, yawg Hlob Qav Nplaum, kuv twb xav tias ntshe peb hu tau zoo tshaj plaws thiab peb twv raug no koj tseem hais ntawd thiab ces tseem tsis laib ces kav liam mas yom, peb mus tsev lwm hnub yawg Hlob Qav Nplaum rov qab hu dua peb rov qab tuaj yom. Ua ntawd nej los zoo nkaus yeej hu zoo kawg thiab tab sis mas tsis tau zoo pes tsawg thiab. Nej rov qab mus xyaum, yog thaum twg kuv xav toob kas ces kuv hu ces nej mam tuaj na. Ua li ntawd mas ces peb mus. Ua li, peb mus. Mus nej tuaj na. Ces yawg Nkaj thiab Pov Cooj Khev, neb hu zoo kawg lawm, ho neb los twv raug thiab ces neb rov qab mus tsev pais npaj neb cov khaub ncaws neb mam tuaj nrog kuv nyob, kuv mam li yuav neb ua kuv ob tug nav hoob na. Ua li ntawd, mus npaj neb cov khaub ncaws neb mam tuaj na. Khaub tom no, tom no. Cov niag Hmoob ruam ne lam laus xwb twb tsis paub mus ob niag me nyuam yaus no thiab. Hnub no xwb tseem tuaj xeem muaj ntsuab xeem hoob nkauj thiab.